noj su lawm. Lawv ces Hmoob toj siab ces noj mov dej zaub tsuag xwb. Yog hluas nkauj rau mov lawm. Hle kiag tawv xwb na. Tsis mloog nkauj lawm ib chim ces kuv peb toj kav tsawb ib koj siab tso kiag zoj kiag rau koj tab caiv ces nrad os, tuaj ntej no. Cov koj ces khwv nkaus koj cov ko qhau es koj hnub ntawd koj ev tiag. Tawv kiag xwb. Noj mov, noj mov, noj mov, noj mov tsuag tsuag na. Peb noj lawm. Ntsia lo lus. Noj mov mas hluas nkauj, nrog peb noj mov na. Ntsia peb cov zaub ces qab coj plaws na, hais ncaj qha ntawd. Peb cov Hmoob no twb cov Hmoob noj cov zaub tsuag xwb os. Peb tab rau nej txhua tus leeg los. Hais lus na. Ntsia ob nus muag no noj mov na. Noj mov, noj mov, noj mov, noj mov taum. Ntsia ob nus muag no noj mov, noj kua txob ntxuag taum tsuag xwb os, lam khwv khwv xwb os. Nej cov qaub ntsev na, cov tsis muaj qaub ntsev los peb noj. No nej cov qaub ntsev na. Muaj taum. Nram koj ne. Tsis muaj tais. Peb ces neeg txom nyem ces noj mov, noj mov ntxuag taum tsuag xwb na, tsis muaj tsis noj, tsis muaj nqaij noj. Qhov phem rau peb no. Ib khub niam txiv tshiab no ntxim hlub tiag tiag li os. Dag mas dag tau muaj siab lawm. Nej xav paub hais tias peb tus aib me tus txiv yog leej twg no ces nej ntsia qhov qhav na, tus hnav lub tsho liab liab ntawm no na. Lawv sib sib hlub li os. Khub ntawm no los lawv yeej sib hlub kawg li thiab, ua liaj ua teb thiaj li noj mov zaum ua ke xwb nawb. Noj los cev pub ntawm kom ncauj. Khub pem no los sib hlub tiag tiag li, ua liaj ua teb xwb peb Hmoob toj siab los peb yeej sib hlub li. Kawg hais tias zaum noj mov ua ke xwb los yeej tseem sib hlub li na. Ntsuag xyoob ab, ntsuag xyoob ab, Ces nej puas nyiam peb tus ntxhais no thiab, nyiam ces pab tso ces.